C'est joli là. Joli quoi. Toto, bah oui. Ben moi il faut mettre dans l'air là quoi. T'as mal dans les oreilles mon non. Oh attrapé. Attrapé. Attrapé, attrapé. Ça est gros hein. Mettre à peu près 50 cm c'est suffisant. Voilà la pompe. Voilà, il est gros aussi. Faut payer. C'est pas échappé. S'il n'y a pas échappé, pas bien. Ça. Il est gros aussi. Voilà. Ah bah quand vu le bateau. C'est le plus gros de la journée. Ouais. On va un petit 1 mm là,